Na bak akademisi. Ha, PDI mendukung Mualem. Partai gab that mendukung Mualem. Jadi, le partai-partai di Aceh yang beri dukungan ke Mualem. Jadi, Mualem punya kekuatan penuh. Hana istilah nyang neupeugah droeneuh, toh jalan meunang Mualem. Ulôn nyan lôn tanyong bak ureuëng droeneuh nyang anti-anti Mualem, toh jalan meunang Ôn Bos, ci peugah. Gen Z. Gen Z bak TikTok sagai, dah teulat. Bak TikTok meunang Mualem, meunang awak droeneuh. Ha, karena na dukungan, na sokongan, na ureuëng meuupat, na ureuëng nyang Himalaya ipeugét untuk caci Mualem, hana masalah. Tapi uroe H tanggal 27 buleuen 11 singoh, inan keukuatan takalon. Mualem punya kendaraan politik sendiri, ya. Punya kendaraan politik sendiri, punya kekuatan di lapangan. Ha, hana payah meuseujih 100% jak minta dukungan bak gob. Ha. Cuman blah nan pat cit peuleumah. Nyang keu bak TikTok sagai. Ék boh, ék nyoe, ék jéh tuléh nyang keu nyan nyang na. Nyan teuk klaim lé. Ha, klaim lé kamoe blah ulama, kamoe rot ulama. Watée kapeugah kamoe rot ulama, sang-sang peurintah ulama keunan. Sang-sang ka lheueh geufatwakan. Di kamoe ka blah ulama cit. Mai kamoe hana meumeukat ulama. Ulama nyoe sebagai peunasihat mantong. Ya, meunan. Jadi hana. Selain daripada meuupat dan caci maki, toh na keukuatan awak kah, ci peuleumah. Bék ka klik nyoe. Selain daripada serang pribadi, selain daripada jak persekusi peurumoh lôn, ci peuleumah toh keukuatan awak kah. Keukuatan Mualem ka lheueh lôn peugah lôn tanyoe. Ci peuleumah. Ha, nyang na jeuet nyang keuh. Haba-haba gata lagée nyoe. Watée lôn tanyong dayah toh geupeurunoe jak caci gob. Ka beungéh keu enteuk. Karena ka meukurok awak dayah, ka meukurok keu santri, ka meukurok pendukung ulama. Komentar lagée awak Israel. Boh ci kalon komentar. Ureuëng Mualem hana jak komentar brok-brok bak rum gob. Nah, nyang rakan-rakan bak adat ka meunang, nyang bak hakikat kan kembali bak Allah Yang Maha Kuasa. Lagée nyan. Beuh? Tenang-tenang mantong, tetap kontrol di lapangan, bak media, kana fitnah-fitnah, lagée biasa bantah, ubé leupah, leupah neubantah bék neukarat, bah urusan lôn, ha, karena nyan menyangkut dengan harga diri ureuëng droen, menyangkut dengan maruah. Karena awaknyan teumeunak. Ha, nyan nak balah teumeunak droen brok nan droen, bah lôn balah. Ha. Lôn tika hana gét bak mata awaknyan, hana meudaleh kan. Karena ka iteunak geutanyoe. Bék balah-balah ureuëng droen beuh, bék balah-balah gasa. Ureuëng droen tetap neupeugah dengan argumen, neubalah dengan argumen. Neutanyong bak awaknyan, awak siblah nyan. Toh jalan meunang awak kah? Ci peugah. Keuneuk ikot lôn-lôn keunan. Hana jalur. Paléng-paléng meukat-meukat ulama, meukat-meukat ulama, meukat Ustaz Abdul Somad, di Ustaz Abdul Somad pih netral kudeungoe. Ha, karena hana struktur nyang masif lagée struktur nyang geubeuntuk lé Mualem. Ha, hana struktur trok u gampông-gampông, hana. Relawan-relawan nyan Banda Aceh nyoe sagai. Jép-jép kupi pre. Ha, pasoe paket pulsa HP, laén ka hana. Na relawan-relawan trok lam gampông. Na. Ha, maka jih sabe-sabe lôn peugah bak awak droeneuh. Ha, kadang-kadang hana neusimak ada lôn peugah lagée awai malam nyoe, cuma neukoh nyang salah, nyang beungéh ureuëng sagai. Bék meulumpoe akan rhot boh u yub bak drien. Hana teujadi nyan. Bak drien preh, boh drien preh yub bak drien. Boh u preh yub bak u, lagée nyan. Jadi, bék sang-sang na keukuatan full blah nan. Ka habéh na struktur ban seluruh pelosok desa, sang-sang bak peugah haba bak media untuk caci Mualem. Watée tacék hana, cuma bak media sagai. Ha, béh pemilu ka béh. Ya kan? Ha, lagée nyan jih. Lam politik nyoe kan beuna peta keukuatan keuh. Peta keukuatan politik nyang peutama analisa. Kemudian na cit nyang fakta. Ha, toh nyang fakta. Mualem punya 20 kursi. Itamah kursi Gerindra, itamah kursi PKB, itamah kursi Demokrat. Nyan nyata, bukan karangan. Analisa, analisa keukuatan GAM atau KPA dan Partai Aceh mantong na sekitar 25 persen, bék tapeugah le that. Ka nyan, Kemudian dukungan partai pendukung nyang hana kursi, tapi kan na suara, paling kureueng 10 ribèe saboh-saboh partai. Partai gab that dukung Mualem. PDI dukung Mualem. Jadi, nyang lôn peugah nyoe analisa dan fakta nyang lôn peugah nyoe. Kon lôn karang lé lôn. Tujuan lôn peugah nyoe bèk salah neupiléh ureueng droeneuh. Ha, watèe neukalon teuga surat dukung ombus-ombus bak TikTok, teuga surat karena na gift. Teuga surat karena na paket internet. Tapi struktur nyang masif nyang na jeuet-jeuet gampông, na di bak beulah nan? Hana kan? Hana struktur, hana masif, hana tim lam pelosok-pelosok desa kecuali nyang keu bak media. Ha. Media, mana na ban maté lampu kan kalon media, ban beh paket kalon. Ha. Tanggal 27 buleuen 11, nyan peureulèe keukuatan. Bak media pih awaknyan lagèe haba nyan meunurot droe kan, meunurot pimpinan, neukalon di komen kiban. Ha, komen paling-paling serang pribadi gob, kheun keu gob. Ya, karena lagèe nyan. Hai gubernur mantong ibeuet lagèe paém seupet ngon pintoe. Aneuk buah meunurot nyan. Ha, HP-HP pre kadang HP-HP mito bloe sapo-sapo. Pat HP jak kheun keu Mualem, pat nyang na tim Mualem jak seurang. Sasaran Imran Pasè lé, jih teuga that peugah haba. Nyang keu nyan, keukuatan lapangan pat teuh? Hana keukuatan. Nyan na cit peuleumah. Pat teuh basis ombus, basis suara ombus pat teuh? Meunan cit suara Syekh Fadil. Pat basis, cit peuleumah. Bèk karang-karang nyang na. Peue di Aceh Utara basis, peue di Pidie basis, peue di Aceh Timu basis, peue di Lhokseumawe pat basis. Karena terbukti dari pemilu baroe. Nyan jeuet tacok keu saboh acuan, jeuet tacok keu saboh peudoman. Partai Aceh, 20 boh teumé kursi, murni. Cuman di partai siblah nyan padum boh? Ha? Maka jih tapeugah haba nyang rasional mantong, nyang tamong lam ileumèe akai mantong. Bèk Gen Z, Gen Z, Gen Z. Ah, gadôh ngon Gen Z. Gen Z nyan teulak jaga teungeut. Oke, Gen Z, pemilih-pemilih nyang lahir tahun 80 ke ateueh, 80 ateueh. Na Gen Z. Teuma di Gen Z nyan kan ka lheueh dukung Mualem cit dari awai. Nyan ban. Ya? Hana kuteupeue awaknyan peugah Gen Z. Gen Z nyan arti jih pemilih pemula lé, lé pemilih muda-muda, pemilih cerdas. Teuma sajan Mualem hana Gen Z. Nyang pro keu aneuk Mualem, tim nyang geubeuntuk lé Bu Ana, peurumoh Mualem, kon Gen Z cit. Muda Seudang Partai Aceh, kon Gen Z cit. Jasa ataupun jaringan aneuk syuhada Aceh, kon Gen Z cit. Nah, seumiké trok keunan. Gen Z awaknyan Gen Z bayaran. Gen Z mita kupi pre. Di Gen Z Mualem ikhlas. Aneuk syuhada. Mualem nyan panglima di duek ka peubrok lé wakah. Aneuk syuhada hai tem ka peubrok Mualem. Nyang geulantoe yah hai. Nyang tukang tanggong jaweueb buet nyang ka geupeubuet lé yah hai. Nyan aneuk syuhada kupeugah jasa. Nyang keudua, Muda Seudang Partai Aceh khusus dididik, ipeurunoe politik untuk Partai Aceh. Nyan Gen Z cit. Ah, meunyoe berbicara Gen Z. Ah, ban. Jadi, kekuatan nyang na bak Mualem, pasangan Mualem Dek Fad thon 2024 nyoe powerful, nyoe meunurot lôn. Powerful. Hana bideueng nyang leumoh. Ka ipeugah, nyoe teuk meuran Mualem hanjeuet gata debat watée nyoe watée jéh. Hai. Makanya Mualem tidak berjalan sendiri. Mualem sadar, Aceh tidak bisa kita bangun sendiri. Membangun Aceh harus secara bersama-sama. Ini yang dijalankan oleh Mualem. Mualem na tim geuh, na ureuëng sajan geuh, na konseptor, na konsultan politik geuh. Bék ka anggap remeh. Bék ka dong ngon Gen Z, Gen Z. Ha, bah. Nyang peugah haba memang Mualem, nyang konseptor konsultan politik geuh na. Tidak. Hah? Kata. Hana istilah Mualem gak ajak sidroe geuh. Hana istilah bae na geuh. Bah bicok geuh, bicok teubiet. Jadi lagée nyan rakan-rakan meutuah. Untuk tameupolitik ataupun tabri dukungan politik, meunan cit penilaian dalam politik bék ateueh dasar kebencian. Meunyoe ateueh dasar kebencian, dendam pribadi, iri hati, iri dengki, nyan han puléh-puléh peunyakét nyan, karena hana bak rumoh sakét, hana ubat. Hana ubat peunyakét nyan. Ha, nyan keucuali dengan bersyukur dan ibadah kepada Allah tabayun. Nyan baru na ubat. Nyan na ubat peunyakét iri hati, iri dengki, dendam pribadi, hana ubat nyan. Meukurok parék nyan. Gob seumayang tapeugah salah, hana beutôi keu doa. Ha, tapi meunyoe politik cerdas, politik sehat, kita harus mengakui jika lawan punya kekuatan yang full. Prinsip lôn rakan-rakan, prinsip lôn lagée nyoe. Lôn akan lôn akui suatu kebenaran yang dilakukan oleh ureuëng nyang lôn benci. Contoh, miseu lôn benci lôn keu si MZ Story, hana galak lôn keu jih, gadôh keu lôn. Tapi na sesuatu nyang dilakukan lé jih beutôi, nyan lôn akui beutôi. Lagée nyan. Bék tacok prinsip ban ka benci teuh, iseumayang salah, nyan hanjeuet lagée nyan. Miseu benci ku Imran Pasé, luwat ku Imran Pasé. Kujak lôn, kumeuseudeukah ataupun kubantu aneuk yatim ataupun kubantu fakir miskin ataupun kubantu ureuëng laén. Pane na nyang kan buet peuleumah, ya. Kenapa? Karena dasar lam até ka benci. Bék lagée nyan. Tanyoe bék lagée swing voter. Tanyoe harus na prinsip. Meunyoe swing voter, lagée ibarat manok dong icong pageue. Ho nyang leumpuen keunan peue. Nyan swing voter. Nyan hana prinsip ureuëng dalam politik. Dalam politik tanyoe harus na prinsip, taeu arah kiban. Lagée contoh kali nyoe. Pasangan Mualem Dek Fad ada aura-aura kemenangan dengan pemetaan kekuatan politik nyang ka na. Na tim mulai dalam gampông sampai lam kota. Partai pendukung peunoh. Nasional idukung peunoh. Ha, Presiden terpilih Prabowo idukung peunoh. Jadi nyan aura-aura kemenangan geukheun. Lagée nyan. Bék tadukong nyang salah, tadukong nyang hana aura kemenangan. Nah? Ha, bék lagée nyan jih. Ha. Iron bék gadôh neukheun neuseurang pribadi lôn ho nyoe, Bang Bom. Bék neuseurang pribadi, ilôn hana lôn kheun pribadi droeneuh. Beuh? Ha, bék neuseurang pribadi lôn. Lôn peugah nyoe keukuatan politik Mualem. Teuk lôn balah neureukam layeue, nak peuleumah bak ulama, nak peuleumah bak gurée-gurée dayah. Imran ka ikheun keu tanyoe. Ha. Padahai nyang kheun keu Mualem awak droeneuh. Sigoe lôn balah rinyah neunteuk. Neupiôh keudeh bék neuseurang pribadi lôn. Nyoe lôn peugah keukuatan politik Mualem powerful. Terima kasih Cut Po. Beuh, piôh keudeh, bék neuseurang pribadi lôn, lôn ruwah eunteuk meuramah neuh. Ha, piôh keudeh. Beuh. Peugah nyoe lôn, oh, meusti hanjeuet kon lagée lôn peugah, neuleh widon neupeugah nyang bahwa Ombus menang, nyang bahwa Ombus punya kekuatan, neupeugah lagée lôn peugah. Lagée nyan. Ha. Ombus na tim nyang terstruktur dan masif. Neupeugah lagée lôn peugah. Tapi nyang gadôh neuseurang pribadi lôn, kubalah seurang teuk. Neuklik. Ya, bak neuklik bit. Sabab lôn peugah haba by data, lagée lôn peugah haba ureuëng nyan kan by data. Neupeugah ureuëng nyan, Mualem hana geubantu ulama, Mualem benci keu ulama, Mualem le peurumoh, nyan neupeugah bak lheueh lagée nyoe teungoh lôn peugah masalah politik. Lôn balah, ka neuklik kan? Hai kheun keu ulama, ulôn lé meurai kheun mandum-mandum kheun keu ulama. Kheun keu gab jeuet tabalah kheun klik. Nyan ban tingkat model. Nyan tingkat nyang model. Nyan peurunoe ureuëng laén lom lagée nyan model. Jak takheun keu Imran ramé-ramé. Teubalah, teubalah hanteuk taklik. Lagée nyan jih bu manak agam tanyoe bacut. Nyoe tapeugah masalah politik, bicaralah tentang politik. Nyoe tapeugah masalah agama, tajak bak ulama. Lagée nyan jih. Nyan ban. Lalu kupeugah agoe sabe-sabe haba set-set. Nyan hawa neukeubah u, bék neujak preh yue bak drien hana meutuka nyan. Hawa neukeubah drien, bék na preh yue bak u hana rhot. Lagée nyan rakan-rakan meutuwa. Beuh? Pajero sikureueng boh pintoe, ya Allah, bék meunan. Bék meunan Bang Jun. Iron teuh neudukong Ombus, dukong laju. Bék pelintir-pelintir doa, bék lagée nyan. Allah Maha Tahu. Lagée nyan. Nyoe lôn peugah nyoe kan keu rakan-rakan cit nyang meudukong Ombus keubeutulan. Neupeugah keukuatan Ombus patéh. Neupeugah bak lôn, neupeuyakin lôn. Neupeugah keukuatan Ombus patéh. Keukuatan Ombus miseujih di Lhokseumawe, kantong suara umbus terbanyak di Pidie, neupeugah hak ureuëng droeneuh. Ha. Geutanyoe kan harus na public speaking, harus tapeugah haba di hadapan publik yang menyangkut dengan tim pemenangan. Kebetulan lôn, tim pukon lôn bak media, ka aktif bak media. Adik luwat-luwat ureuëng droeneuh, benci ureuëng droeneuh, ilôn harus lôn sampaikan kekuatan Mualem full. Meulayu lam gampông sampai lam kota. Ya, meunan. Meunan di partai pendukung, ya, suara Haji Uma, ya kan? Salah sidroe anggota DPD yang sangat viral. Ya, Haji Uma geudukung Mualem, geubalah jasa Mualem karena Mualem geupeurayeuk Haji Uma. Haji Uma dulu bukan siapa-siapa, hanya seorang pelawak, tapi hari ini sudah menjadi tokoh besar, tokoh hebat. Haji Uma mengingat jasa Mualem, makanya han geulawan Mualem walaupun gobnyan menang. Geuék Haji Uma menang, tapi han geulawan Mualem kali nyoe, geudukung Mualem lé Haji Uma. Ya, jroh ureuëng Haji Uma. Oke? Bang Wandi, Bang Wandi secara aturan han jeuet geumaju droe karena tersandung kasus droe nyan. Na mantong menyangkut dengan hukum bacut teuk. Ya udahlah, geudukung Mualem karena Mualem pih sahabat rekan seperjuangan gobnyan. Ya kan? Ha, suara Doktor Jenny kembali bak Mualem, suara Tarmizi Akarim ya 80 ribèe di Aceh Utara, tokoh Aceh Utara, kembali bak Mualem kali nyoe. Suara Zakaria Saman, suara GAM, kembali bak Mualem. Jadi Mualem powerful untuk kali ini. Jadi kon menyek-menyek, ya. Tidak menyek-menyek Mualem, punya kekuatan, rakan-rakan. Ha, misal nak peugah droe leubeh teuga umbus karena berpasangan ngon Syekh Fadil, ci neuatô. Neuatô, neutyping, neukomen beulagak. Pat teuh kekuatan umbus dengan Syekh Fadil, pat teuh. Neupeubloe nan Ustaz Abdul Somad. Ustaz Abdul Somad sudah mengeluarkan statement yang bahwa Ustaz Abdul Somad adalah beliau netral, beliau milik umat. Ustaz Abdul Somad milik seluruh umat. Umat Islam maksud saya, ya. Jadi hana geudukung saboh-saboh partai Ustaz Abdul Somad, geudakwah bebas. Ha, nyoe pat na tambahan lom doa dari beureukat keuramat di Tanoh Abee, Teungku Chik Tanoh Abee na doa cit dari Cut Fit, na dukungan luar biasa dari Cut Fit cit keu Mualem. Ya, jadi ulama-ulama dan tokoh-tokoh nyoe geukawal Mualem, geujaga Mualem. Karena peue? Karena geuneuk bri keuseumpatan kali nyoe sebagai panglima prang masa lam prang. Ketika ka damé ka taböh Mualem. Hana taböh gobnyan. Karena gobnyan hana geuböh geutanyoe. 8 thon Mualem udeb di luwa pemerintah Aceh. Hana rôh lam pemerintah 8 thon lheueh meunang Bang Wandi. Mualem di Aceh hana geujak saho. Uroe mak meugang na di Aceh Mualem. Uroe raya Mualem di Aceh sajan geutanyoe. Teuhah pintoe rumoh. Nyoe ureuëng jih Mualem. Terlepas dari neubuli, neuhina, neupeugah bangai, neupeugah nyoe, neupeugah jéh. Mualem tidak sendiri. Tidak sendiri Mualem. Ya? Mualem punya konsep, punya konsultan politik, punya pendukung. Na pendamping. Na ureuëng kawal Mualem. Lagée nyan, kon jak sidroe geumupakat membangun, mari membangun Aceh secara bersama-sama untuk menekan angka pengangguran, untuk membuka lapangan kerja, mengundang investor luar. Supaya apa? Supaya diinvestasi di Aceh, tabri kemudahan dengan cara bék tapeukaru, bék ka lé beutôh keureupuk saboh, sai ka trok investor luar. Trok investor ineuk ba péng meu-2 triliun, ka lé beutôh keureupuk, ka lé beutôh aneuk kèe. Nyan bék lagée nyan, sabab kunci maju jih kan keamanan. Keamanan nomor satu. Jaminan keamanan. Nyan keamanan hana terjamin, Aceh tidak kondusif, orang tidak akan berani datang ke Aceh. Jadi lagée nyan, Mualem selaku salah sidroe penanggung jawab perdamaian Aceh, yaitu panglima prang dalam gerakan Aceh Merdeka, wajar that Mualem geupimpin Aceh. Dan geukeureuja sama dengan pihak keamanan Republik Indonesia, di sini adalah polisi. Jaga keamanan Aceh supaya mudah membangun. Nyang neukheun-kheun lé awak droe keunan membangun, nyang keu geuneuk bangun Aceh. Nyang neuhina-hina lé awak droe keunan meningkatkan angka pengangguran, menekan angka pengangguran. Meunan visi misi Mualem. Jadi meunyoe lôn uraikan panyang that, payah lôn eu ilée karena panyang. Nyoe lôn peugah nyang deuh-deuh, nyang langsung menyentuh keu rakyat. Lagée nyan rakan-rakan meutuah. Beuh? Meunan cit keumbali tapeugah teuntang keunan hubungan relasi nasional. Mualem salah sidroe peundukung Prabowo di Aceh. Prabowo buleuen 10 ka ilantik keu presiden. tampok pimpinan. Pemegang kekuatan, kewenangan tertinggi di Indonesia adalah presiden. Langsung meunoe hubungan. Pat salah neudukung Mualem? Hana salah, karena Mualem punya relasi hubungan langsung. Lagèe nyan. Prabowo nyang penting kan bèk talakèe merdeka sagai. Ha. Bèk talakèe pisah baru han item. Ha, kah iblis. Nyan kalon komen. Peugah bak umbus, beulagak-lagak, bacut bloe HP, nyang HP-HP brok bèk ka komen keunoe. Pusik péng 200 M jai that-that geupeugah bak nyan. Ubak koran harta kekayaan. Nyoe HP mito ijok ka kheun keu lôn barang kapeue. Kubalah kheun ka klik enteuk. Nyan, ban. Fungsi GRIB. GRIB hana urusan ngon lôn. GRIB nyan ormas. GRIB nyan lagèe saban lagèe pukheun FBI, saban lagèe Banser. Ha, masing-masing tugaih, saban beda-beda tugaih. Di Banser jaga-jaga gereja. Di FBI jak lé-lé awak meucewek, meunegak amar ma'ruf nahi mungkar. Di GRIB kawal pemerintah Prabowo, hana urusan ngon lôn, kon anggota GRIB lôn. Ni tapi ngon laén keudeh. Nyang deungon lôn peugah masalah teuh jalan meunang Mualem. Lôn peugah. Ha, enteuk di awak droe neupeugah cit teuh jalan meunang Umbus ngon Syekh Fadil. Neupeugah nyang meyakinkan. Ambek neupeugah meunang bak TikTok, bak TikTok malam nyoe mantong ka meunang na. Nyang galak awak droe nonton na. Song satu teunak lôn nyoe jih ka meunang na. Dek peuleleh bak talon tapi. Lagèe nyan. Ha, kalau bohong dosa ya. Ha, nyoe piôh keudeh hai. Ha, kalau nyoe pat, nyoe lagèe nyoe pendukung Umbus. Tak singke lôn peugah haba ni piôh keudeh. Ha. Ni na lôn piôh baru lôn mulai. Baru lôn mulai peugah haba pun lôn piôh. Ha. Iron deh, jeuet ni peugah haba lagèe lôn. Ha. Baru tamulai peugah haba ka geujak piôh geutanyoe. That na teuh. Kiban cara lé awak droe jeuet keu tim seh hana siap na. Beusiap bacut bèk reugoe, bèk reugoe le HP, le paket. Ha. Oke, terima kasih nyang tek-tek layeue. Kru seumangat keu rakan-rakan lôn mandum. Soe-soe nyang na dong foto ngon lôn bunoe, walaupun meuruoh-meuruoh nyan neuposting, nyang hana neuposting neusampôh keudeh. Bèk sagai troh lôn ka dong foto. Bak komplek DPRA bunoe, bak gedung DPRA ramé nyang dong foto ngon lôn. Nyoe posting keuneuk komen. Bak rumoh Abu Heri di Batoh na nyang dong foto ngon lôn. Pat lom bunoe. Pokok jih teuh lôn jak na awak dong foto. Ha, ban. Nyang dong foto ngon lôn bunoe posting beuh. Hana posting, hana kumeungon. So, jak dong foto ramé hana lôn turi bunoe. Alex, terima kasih. Ha, ka lagèe seleb keudeh. Hai seleb keuh, seleb bak awak nyan. Halo. Halo, assalamualaikum. Ha. Hana teupeu pajan eu. Hana teupeu lôn, mane na ureueng Malik Mahmud meuninggai. Kadang nyang that nyoe, kadang beutôi, that nyoe bandeuh. Oh, hana teupeu lôn. Biasa muka lôn hati-hati beuh, iboh muka lôn, iboh nan lôn, Imran Pasé tukang share. Hati-hati permainan gob. Lagèe ureueng nyan meuninggai Malik Mahmud. Ha, peue na doh. Hai trok. Ya, hana teupeu lôn jadi cek lé. Nyang itiek, hana deungoe gah nyang beurita itiek granat bak rumoh Pak Bus. Na idrop ka peulaku. Kon ilèe, na idrop, na idrop peulaku, na idrop. Hai puhom, hai meurôn teupeu, na idrop ka peulaku tiek granat bak rumoh Pak Bus. Ha, lagèe nyan. Nah, tapi le pemilu ka habéh filem nyan. Ya, itu yang buat rot. Hai peugah-peugah na beuh, Mualem beuh. Na perubahan. Ya. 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 Yalah. Hai ka beutôi lah. Pandai ya boh kan? Hai dum lam prang geubantu pulo meuka damé kan? Jeuet lôn cicek lé beurita nyan beuh. Nyang peugah tanyoe beuh. Di Banda Aceh, Banda Aceh. Beuklam baru lôn jak keunoe, baroe kon ka tujoh uroe, baroe na bak ST lôn duek. Lôn boli moto bak Cina. Oh, sinek na, na benda kadang satu. Ai, woe keunan bak Mualem ka beurangkat tanyoe. Oke, beuh. Göt. Jeuet, jeuet. Assalamualaikum. Na beurita Darwis Jeunieb ka meuninggai. Tanyong bak lôn kah? Lôn teupeue lôn. Hom kadang-kadang nyoe rekan kah? Nyoe tadi ka meugah, hana teupeue hai deungon taleh lagèe nyoe, pane na teupeue kah? Hai, lôn peugah bak jih kana ureueng gampông tu kan. Hati-hati cit bak TikTok nyan, na iboh muka lôn, iboh nan lôn, ipeusebar beurita hoak enteuk. Pantau ilèe, peue akun resmi, peue akun, ha, meunan. Oh, nyan na macam lah, maka lôn peugah bak jih. Lôn tanyong contoh, nyang tiek granat bak rumoh Pak Bus na geuteupeue beurita. Lôn teupeue, na idrop keu ureueng. Hana, lagèe nyan model kupeugah. Ha. Tapi enteuk habéh pemilu kon ka aman. Cuma jinoe teungoh kampanye ya, lagèe nyan kan. Ha. Oke, rakan-rakan, ka na telepon tanyoe kan, ka meukoh haba nyang keu lagèe nyan lé silapeh. Beurita ngeri-ngeri that, ialah bansa Aceh. Ci pantau sigoe bansa Aceh. Peugah Darwis Jeunieb ka meuninggai. Cam beurita tu, kaji hati-hati, akun fake beuh. Soe jok HP keudroe, na talông bloe HP. Nyan jak jok umbus keu lôn, ka awak kah jok. Gèt rakan, teutap Mualem. Samahani nomor 2, iyalah. Dua Samahani, dua keunoe kota beuh, Banda beuh. Salam dari Arab untuk Partai Aceh. Jordan, waalaikumsalam. Pidie Jaya, nombor 2 Pidie Jaya. Lôn ureueng Jeunieb, gèt, bungong dusun, saleuem keu rakan-rakan di Jeunieb. RI Atagok, 01 di hati rakyat, di hati kah kan di hati rakyat. Peugah-peugah di hati rakyat, meugeuturi tan lé rakyat. Waalaikumsalam. Saleuem dari Batam, Partai Aceh. Waalaikumsalam, Bang Rusman. Beres lagoe nyoe bèk neujak. Bak rum provokator. Ya, ka lheueh lôn peugah haba siat ka. Satu tasambong kulai. Kiban brok, hom na lom. Ka cok ie lé bacut beuh. Moderator neukontrol sagai beuh. Nyan na typing-typing brok, neubisukan, neupeunuh blok beuh. Bèk talawan, bèk tabantah. Awak nyan ka ididik lagèe nyan kiban tapeugöt mah. Ka ididik watèe malam, ya, pat nyang na lhèe lôn, ya kheun keu lôn. Habéh pemilu, habéh enteuk kan? Selesai. Ha, watèe kubalah kheun, klik enteuk. Hanjeuet balah, salah teuh. Kheun keu geutanyoe jeuet, balah hanjeuet. Singoh tiek keunoe saboh lé, Wadon Hakim. Ho deh. Oh, kon goboh saboh beutôi lewat. Bang Ju bèk dong ka Hakim ka. Chat-chat laju rakan lôn. Bèk neubalah, Bang. Hana lôn balah, teuma dibisukan lé moderator. Kana lôn na moderator kah? Typing-typing brok dibisukan. Sabab nyoe lôn balah kan goyang mandum. Nan eu lôn balah sigoe nyan. Ha, tai noh hak mantong viral. Keu gob. Oke, rakan-rakan, terima kasih. Saleuem keu ureueng Aceh nyang na di luwa, nyang na di Batam, nyang na di Jakarta, di Malaysia, di Singapura, di Medan, saleuem mandum. Ha. Sateuk lôn peugöt piti saboh untuk Mualem. Peugöt bukti saboh teuk beuh. Peugöt lôn susun keukuatan Mualem. Nyang di Sigam nyoe boh bajèe, sôk bajèe loreng, peugah masalah politik. TNI Polri netral, han jeuet politik hai GAM bangai. Bèk ka boh bajèe teuntra nyang jidrop keuneuk nyan. Bak profil boh bajèe TNI, dukung Ombus. Kan cukup meuramah nyan. TNI Polri secara aturan netral, tidak punya hak pilih. Jangan memasang foto TNI untuk menjelek-jelekkan Mualem. Nanti dilacak, tangkap, bahaya kamu. Pakai foto lain aja. TNI Polri tidak punya hak pilih. Balaan yak kampanye. Boh foto profil TNI. Tim ses Ombus. Peue ka peugöt lawak. Awak kah payah training lom lé. Payah bimtek lé untuk main bak media nak jeuet. Bèk ka boh foto TNI Polri, han jeuet. Secara aturan nyan, karena awaknyan hana politik, netral, hana hak piléh. Pendukung nomor 1 ramé siat nonton lôn. Awak droeneuh beres cit awak droeneuh tem nonton lôn. Irwandi Yusuf. Insya Allah Mualem gubernur ke depan. Nyan kalon. Amin, Bang Wandi. Pat na, Bang? Nai Banda. Ka lheueh kupeugah meunan nan droe na kuseubut. Sajan ulama. Kamoe sajan ulama cit. Bèk bisukan Irwandi Yusuf. Irwandi Yusuf resmi nyoe. Irwandi Yusuf bèk bisukan beuh. Ha, ka beutôi. Walaupun cerita guling gaki yang tanoh tetap nomor 2. Oh, walaupun guling nyan. Nyang keu lagèe nyan, bersatu kembali para pejuang-pejuang Aceh nyang na di tanoh Aceh, tanoh Aulia. Walaupun dihasut, dibuli, ya kan? Dihina, dicaci, kita tetap maju, pantang mundur, maju. Insya Allah ketika ka na hasil enteuk, awak nyang hina nyan, awak nyang buli nyan, awak nyang caci nyan akan menyesal seumur hidup. Lagèe nyan cara meutuah. Tép-tép lé rakan-rakan lôn. Jadi ureueng nyoe ramé-ramé ka geudukung Mualem. Ureueng nyoe ramé-ramé secara bersama geubri seumangat keu Mualem. Ureueng nyoe secara bersama geubantu Mualem dalam membangun Aceh.